Keringbe Rapeu Tingwang Jehova, nang su ketuabe pei lei. Tingkum yibe pei ze, Herakiangna lungki ge, latewtewbe ta ze, anui sui ze ntha diau wang lu ze, namai tingnai mipui ge, henam ram nung wang lu ze, peting yibe wang lu ze, aige, bau kesang tewbe se du, nang ba siam lei ze, gua ze ke ze wang ze, meeting pi pat kai ze, penui zu pi ngau ze, penui gu nrua ngau ze wang ze, penui su encourage tew bang ziegene. Namai aige wang ze penui, he ze lang kai dibe, penui su ngai ze. Nang i Israel du rehei gum ze nang ne rehei ze. Kilung kang i de wang de sangkam lu ze. Kilung ge nang su ketuabe pei ngam du ra hangge nang ne hingnam mai lau ze. Ning bang pe i nsun bam se du. Nang ngau nggia ra hang ziegene. Apau bam ge nang zi kusu da tâtew kedibe ge, keloibe kesang ze nang rehei lau ze, Tingwang Jisu Khrista zi tau ze kie kelum lei. Amen. Are you all excited? Yes. Very excited? Yes. Mai ge du railangbe ge, Hera kanggiabe, anui rapeu du tuâ de lei, zaine. Aige, a gu pastor, Herakiangnam ramme, zaine nangnui gu aige, Children Ministry, Sunday School gu Superintendent, teaching staff ramme. Wang ai ze bamme nangnui haimena du lei ze. Acheu ze di ze tuâkeu de lei, namai anui gu special guest tew ge, aize wang ai ze bamme OC peu. ꯅꯪ ꯕꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ thank you ꯍꯥꯏꯕꯤꯅꯤꯡꯉꯦ, ꯊꯕꯛ ꯆꯤꯟꯕ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯁꯨ, ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ entertainment ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕꯁꯦ. Thank you so much once again from behalf of our church, on behalf of our children ministry. Ministry. Thank you. Nangnui i samsa te lak lei, pelam ne tingkai chi ze nangnui ntha nei ze bam ziegene. Anui namai aigumbe pehi hero ra hang, local ne lu su pei gai ze bambe, tingchi chi na anui ntha hereu tew. Anui mai ze tingkai pui ran de bi ge, ntha hereu bi du la de lei. Dene nang aige, ntha dau la zu gu bam. Chu i da nui da, ntha da, mi kering ting ge, tingkum kereu ri bam ge, tingkum kereu mengeu, anui pei di kau de lei. Mi ki ge bam lu ze, mata gau gau ne mi lung tew pum ze, mi ram lu tiak ze, mâ siabe ki ze bam sone. Hero lu ze, mi sui ki kam thau ze, mi kering ting hangge du, mi kum hangge, mi kum hangge du, la lei, ze la de lei, la lei, to ke de lei, hai nang thau mi ze thau ke lei, lui gun thau hangge, chu chief guest lei ze bam ze i lei ze, mâ du chief guest lei ze, particular tew ze, aige tew sua gu du mak lei, leu su, nangnui ruge wang ai lu ze sam kai lau, ze ne kai lei, i nangnui ha mâ du pei ra du kau de lei. Osi tew lei, osi pe tew wa de lei, ze nang ai de lei. Ai meda bam mi ze bam mai lau, apau gu ground tai ge, ze na pezat pezat lung gu, lung gu la lei, ziegene, helame ta pa lu ze, mâ ta kedau gu tew su. Best of luck, enjoy, entertain. Mai gu pehi ze pei ze, rake nam le wang ai ze, chi ze, mi le gu mai de ai. My children ministry, one day sport tournament hera de nui hangna he. Pa gu tournament ze any kind of game. Thau mi ze thau ra, thau ra hang ziegene i Ramning le pame, i ne nangnui haimna hangge game declare tew wai de lei.